Halo guys, hari ini aku mau buat slime. Maaf, aku tadi salah. Bahan-bahannya adalah sunlight, wadah, dan pengaduk. Ayo kita mulai. Pertama kita masukin dulu sunlightnya. Aku sih 1 sendok aja ya. Kalau terserah kalian mau seberapa. Ini udah. Terus kita masukin ke wadah. Setelah itu kita aduk sampai merata. Sampai merata ya guys. Bentar ya guys. Nah, kita aduk lagi yuk. Sampai merata ya guys. Maaf ya guys kalau rada berisik, itu bapakku lagi setel radio. Nah, udah gitu kita masukin ke aku salah ya. Udah gitu kita masukin ke freezer deh. Nah, kita masukin ke freezer. Yo, masukin yo. Bentar ya. Hup. Kita masukin ya ke freezer. Kita tunggu 5 menit ya. Semuanya pada minum teh Rio nih. Pakai gitu banget cedotnya. Iya mas, lagi minum teh Rio original. Mantap. Tanya. Widih, kalian teh madu dulu. Kalau teh Rio madunya Dan manis dong, kayak kamu. Kita tunggu ya 5 menit. mau teh Rio-nya juga ya. Mau lah, teh Rio. Dibuatnya dari daun teh berkualitas dan gula asli. Dan cuma teh Rio yang dikemas pakai nanosilver. Jadi kualitas sama rasanya tetap terjaga. Jadi kalau habis minum teh Rio, gimana rasanya? Segarnya cukup ya.
kita tunggu 5 menit ya. Nah, ini udah 5 menit guys. Aku ambil dulu ya. Nah, ini udah jadi guys. Ini. Tuh. Kita aduk yuk. Nah, kita pakai pengaduk yang ini aja ya. Ya, enggak itu. Enggak ribet. Wah, ini jadi guys. Wah, keren banget. Jadi guys, kita coba ya. Tep, tep. Nah, ini jadi guys. Tuh jadi. Ini agak lengket. Nah, udah ya. Terima kasih udah nonton video ini. Jangan lupa like, subscribe.